ki vuravura ena sa i koya. O koya taudua. Mai vakabauta. Mai vakabauta. O vakabula. Sa cecere. Sa cecere matautaua. Uluvatu ka noqu sasaba. E vakarautaka na wai ena iqeteqete ni ligana. Mai vakabauta. Mai vakabauta. Mo vakabula. Ni sa cecere matautaua. Uluvatu na noqu sasaba. E vakarautaka na wai ena iqeteqete ni ligana. Meda laveta. Meda laveta na noda Kalou, ni Kalou cecere. Meda meketa na noda Kalou, ni Kalou qaqa. Na veika kece ka kece ga e vakarorogo rokovi koya. Mai laveta, laveti Jiova ni Kalou qaqa. Laveta, laveta. Mai laveta na noda Kalou, ni Kalou cecere. Meda meketa na noda Kalou, ni Kalou qaqa. Na veika kece ka kece e vakarorogo rokovi koya. Mai laveta, laveti Jiova ni Kalou qaqa. Meda meke, meda meke, meke, meke ki vua sa Kalou. Veivakurabui. vei au. Sa dia nomuni loloma. E sega, e sega, e sega na ka meu a sivia. Se cava na veidraki ni bula au sotava. Sa rauti au nomuni loloma. Sa rauti au. Sa rauti au nomuni loloma. Io, e sega, e sega na ka meu a sivia. Se cava na veidraki ni bula au sotava. Sa rauti au, sa rauti au nomuni loloma. Se cava, se cava na veidraki ni bula au sotava. Sa rauti au nomuni loloma. Io. Io, Turaga. Haleluya. Io, Turaga, rauti keimami na nomuni loloma na yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu Tamaqu na nomuni loloma, nomuni yalodina. Kevaka loloma Tamaqu, ke sega ni keimami mai na yakavi nikua Tamaqu. Vinaka vakalevu na soqoni vinaka oqo noqu Kalou. Keimami nanumi ira na gole tiko mai noqu Kalou. Sala, eso era davo tiko na idavodavo ni tauvimate noqu Kalou. Neimami masu Tamaqu, na vanua era davo tiko kina, na vanua era vakarorogo tiko mai kina noqu Kalou. Mera na sotavi noqu Kalou, mera na vakila vata na loloma e keimami vakila tiko na bogi ni siga nikua noqu Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni vosa, vinaka vakalevu na veika kece keimami na rogoca, na veika ena meketaki, na tukuni Kalou. Vinaka vakalevu ni ko ni na vosa vei keimami Tamaqu. Ni vunitaka na nodra bula na youth noqu Kalou. Ni vakaraitaki kemuni vei keimami ena yakavi ni siga nikua noqu Kalou. Keimami qai masu. Sega tale dua na yaca keimami masuta, na yacamuni duadua ga o Jisu. Se yacamuni neimami isoro ka iVakabula dina e duadua ga. Amen. Kerea mo ni taura tale nomuni dabedabe na yakavi ni siga nikua. Au vakavinavinakataka na Kalou ni na nona veimaroroi mai vei keda, rawa ni da sota dabe sara vakalewe nikua. Vaka ga au sa tukuna tiko na loloma wale ga ni Kalou, rawa ni da dabe kina nikua. Au solia sara na gauna oqo vei na sista ena mai veikidavaki tiko vei keda na yakavi ni siga nikua. God is good. All the time. Hello. Kidavaki na yavale na Kalou levu na Yalo Tabu na yakavi nikua. Kidavaki na yavale na talega ni lavu ni Sue. Kidavaki ni koro vale na marama, qai na turaga. Kidavaki ni koro muni vale na sarasara vale mai na live. Qai ni koro Sunday school and youth. And qai ni koro muni vale na matasere. Sa na ga vua na lagilagi na cecere me lako. Amen. Dau vakavinavinakataka na Kalou. Ni doudou sara tiko na youth. Tavi. Kidavaki sa tukuna tiko mai. Au rawa ni vosa ga vani. Understand taka. Au qai ko vosa ga mai keimami qai tobotobo yani i muri. Kalou na dabe na yakavi nikua, dabe vakalevu. Sureti iratou tale na matasere, me na dau tiko vei keda na sere. Kerea mo ni tu cake, ni lululu, lululu mada ga vei dua kemudrau sega ni qai vata mai na yakavi nikua. Kidavaki ira. Na yakavi nikua. Imanueli. Io, Imanueli. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. O kua. O kua ni ko rere se ko yalolailai. Ko waraka tiko nona veivakavulici. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Imanueli. Imanueli. Oh, Imanueli. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Mo kua ni ko rere se ko yalolailai. Mo waraka tiko nona veivakabula. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Rai ga vei Jisu. Rai ga vei Jisu. Rai ga vei koya. Rai ga vei koya. Jisu ga na Tui na Kalou kaukauwa. Na Luve i koya. Na Luve i koya na Tamana cecere. E vakatokai ko Imanueli, Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Rai ga vei Jisu. Rai ga vei Jisu. Rai ga vei koya. Rai ga vei koya. Jisu ga na Tui na Kalou kaukauwa. Na Luve i koya. Na Luve i koya na Tamana cecere. E vakatokai ko Imanueli, Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Imanueli. Imanueli. Hey. Imanueli. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Mo kua. Mo kua ni ko rere se ko yalolailai. Mo waraka tiko nona veivakabula. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Rai ga vei Jisu. Rai ga vei Jisu. Rai ga vei koya. Rai ga vei koya. Jisu ga na Tui na Kalou kaukauwa. Na Luve i koya. Na Luve i koya na Tamana cecere. E vakatokai ko Imanueli, Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Amen. Da vakavinavinakataka na Kalou ni da marau sara na nona mai tiko na nona vale na yakavi nikua. E lailai nomuni marau, e levu ni marau na youth. Ni soli dua na siga vaqo me keimami veiliutaki kina. Rai ga vei Jisu, io, rai ga vei koya. Jisu ga na Tui na Kalou kaukauwa. Na Luve i koya. Na Luve i koya na Tamana cecere. E vakatokai ko Imanueli, Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Rai ga vei Jisu. Rai ga vei Jisu. Rai ga vei koya. Rai ga vei koya. Jisu ga na Tui na Kalou kaukauwa. Na Luve i koya. Na Luve i koya na Tamada cecere. E vakatokai ko Imanueli, Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Amen. Tale ga moni dabedabe. Sureti Ju sara tiko me rawa ni biuta mai vei keda na noda media na loma ni macawa oqo. Li vei keda na yakavi nikua, na qai sureti rau tiko na cauravou, rau na kauta tiko mai na taga ni soli. Brother Severo, na qai masulaka tiko vei keda na soli na yakavi nikua. Masu. Tolu. Turaga, Turaga Jiova na Kalou, keimami vakabauta tiko na yakavi ni siga vinaka nikua. Keimami taura na yakavi vinaka qo, keimami via vakavinavinakataka na loloma keimami bula, keimami yaco bula mai. Lotu siga dua koto na bula. Se vakayacala ka yaco Turaga gaunisala. Keimami masu Turaga, keimami vakavinavinakataka ko ira na solia. Ko ira sega ni solia Turaga, ni vakalougatataki ira na nodra vuvale, na ka era vinakata Turaga. Ena siga vinaka nikua ni vakalougatataka ko ira na solia, era sega ni solia Turaga. Ena online Turaga, ira na solia ena siga vinaka nikua. Ni vakalougatataka na soli, siga vinaka nikua. Kei masu na yaca ni duadua tiko ga. Emeni. Ni na gole sobu tiko na tauri soli, na vica tiko vei keda na tukuni yalo kei na meke vakamatana. Matai ni tukuni yalo na kerei Brother Samu, ko na mai tukuni yalo tiko vei keda, matai ni tukuni yalo tiko vei keda. Joni 3:16, ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou, solia kina Luvena duabau ga vakatubura, me ra kakua ni rusa ira e dua sa vakabauti koya, me ra rawata ga na bula tawamudu. Amen. Taura na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka na Kalou, na nona veimaroroi tiko na noqu bula. Me yacova tale oqo dua na wasewase ni yabaki ni vuli. Sega ni kauta yani na noqu bula, vakavinavinakataka tiko vei koya na solia tu vei au na icegu ni bula, solia tu vei au na kakana, na wai, na isulu, na veimaroroi tu na veivanua au vakalakova. Au vakavinavinakataka tiko na Kalou na veimaroroi tu na noqu bula. Vakasolia tale tiko vei koya na lagilagi, na cecere, na dokai me nona tiko ga. Amen. O Brother Samu, rau sa tamai vata kei Severo i koronivuli. Oti ga sa dau sureti koya sara tiko o Seva me mai youth. Sa vakauqeti koya sara tiko na Kalou, sa mai lotu veiSagatabu. So na gauna keitou qai dau bera tale na mai pikitaki koya, o Samu sa dau ready tu. Vakavinavinakataka tiko na Kalou na nona bula o Samu. Dau mamadua, io, vaka keitou masulaki koya tiko kei nona, dua na siga nona sa na mai lotu vata kei keda na yakavi nikua. Vinaka. Au kerea na matai ni meke mai vei iratou na youth na yakavi nikua. Praise the Lord. Today actually marks the day, like a whole year now, I've been coming to church continuously, 'cause before I used to never come. But I thank the Lord for my life. I thank Him for bringing me here every day. I thank Him for blessing me with this youth. Without this youth, I wouldn't be here today, performing with them and presenting in front of the church. I also thank the Lord for also bringing my parents today, and I also thank Him for protecting my bubu as she came to New Zealand. It's her first time New Zealand, or to New Zealand, so I thank Him for her life and for protecting her. Yeah, thank you. Amen. Vinaka Bui. Katolu ni tukule yalo, dua na brother, keimami sa mistake koya tiko vakalevu. Na kerei Brother Leighton me na mai tukuni yalo tiko, me na tukuni yalo tiko. ora. I like to thank God for today, waking me up, you know. Thank God for the fresh breath of air. I always thank God for that, you know, 'cause your tomorrow is never guaranteed. So I always thank God for that. Always thank God for my parents as well. My loving parents always keeping me on the right track. And yeah, I just thank God for my life as well. 18 years. Yeah, I would just like to give all the glory and honor to him all the way. Amen. Se bera tiko ni na ra mai lagasere tale na youth, keimami veisureti tale tiko ga ena Veivakaraubuka, na 7 na kaloko dou caka tiko kina na neimami youth. Kevaka kemuni galala, sega ni dua na vanua kemuni gole kina, ni qai veitaratara ga mai vei neimami iliuliu, ko ra ni qai lai pikitaki kemuni mai vei nomuni dui vale. Ko na oti tale ga na lotu na lai biuti kemuni tale. Kevaka warai dua na vanua ni qai kina, sa veisureti tu yani, meda mai qarava vata na Kalou, amen. Kalou yalodina, Kalou vinaka. Keimami sa vakila tiko na vica na tiko qo. Neimami vakila sa dodonu mada ga me vica ga e tukuni yalo, era sa via tukuni yalo. Ia, vakavinavinakataka na Kalou, dua tale siga qai so tale e tukuni yalo. Au sureti iratou na youth me ratou mai lagata na nodratou sere. On a Sunday evening, I'm looking back over all the years and where I've been, looking at old photographs. I'm remembering you were right there, and you have been ever since. With every page that turns, I see your faithfulness. Ooh, the mountain where I climbed, the valley where I fell, you were there all along. That's the story I'll tell. You brought the pieces together, made me a storyteller. Now I know it is well, it is well. That's the story I'll tell. There were some nights that felt like they will last forever, but you kept me breathing. You were with me right there, and all you have done for me, I could never hold it in. So here's to me telling this story over and over again. Ooh, the mountain where I climbed, the valley where I fell, you were there all along. That's the story I'll tell. You brought the pieces together, made me the storyteller. Now I know it is well, it is well. That's the story I'll tell. That's the story I'll tell. You hold the broken, you hear my every cry. mountain where I climb, the valley where I fell, you were there all along. That's the story I'll tell. You brought the pieces together, made me the storyteller. Now I know it is well, it is well. That's the story I'll tell. That's the story I'll tell. For years and years and years I'll tell. That's the story I'll tell. Amen. Kerei Nalo me dua tale mada na sere. Se bera ni na qai tucake tiko mai na otioti ni tukuni yalo vata kei na qai vakayagataka tiko nodra otioti ni meke matana. Sa ka talei na nomuni loloma. Sa ka talei na nomuni lewa. Vueti au. Vueti au mai na rusa ki na vuna. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Na nomuni loloma. Nomuni loloma e usivita na veika kece ga. Na nomuni loloma e vuabale noqu Turaga Jisu. Sa ka talei na nomuni loloma. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Veisiga veibogi. Veisiga veibogi au vakila na nomuni loloma. Cila ni vula. Na cila ni vula, na kalokalo e serau tu. Na mudre ni cagi, na wai ni gunu meu gunuva. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Na nomuni loloma. Nomuni loloma e usivita na veika kece ga. Na nomuni loloma e vuabale noqu Turaga Jisu. Sa ka talei na nomuni loloma. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Na nomuni loloma. Nomuni loloma e usivita na veika kece ga. Na nomuni loloma e vuabale noqu Turaga Jisu. Sa ka talei na nomuni loloma. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Sa ka talei vei au na nomuni lewa. Amen. Da yacova tiko mai qo na otioti ni tukuni yalo. Da qai kerei Sister Liti sara tiko, ko na mai otioti tiko ni tukuni yalo ena yakavi nikua. Praise the Lord. Au vakavinavinakataka na Kalou na nona veitaqomaki, veimaroroi ki na noqu bula. Meu na kila ga sa qai matai beka ni gauna meu tu cake ni kena cake meu tukuna yalo. Au vakavinavinakataka na Kalou na nona sala tiko vei na kaukauwa. A veisiga kece sara ni noqu bula. A levu sara na ka au lako curuma, au vakavinavinakataka na Kalou ni koya e turavi au ena veigauna kece sara. Levu na dredre na ulunivanua e dau yaco mai ki na noqu bula. Au vakavinavinakataki koya ni koya dau tukuna vakalevu, tata vei keitou i vale, na nomu dredre daku ni ulunivanua oqori, na ka vinaka e tu mai liu. Amen. Vinakataki koya ni solia tiko na vakacegu ki na noqu bula. Keitou lako ena mataka nikua lai biu Senikova na bulubulu. Au vinakataka na Kalou ni ko vakananumi au tiko ni iko mo vakacegu tiko. O Caleb sa rawata na bula tawamudu, iko ga mo vakaukauwa, mata me drau lai sota tale ki na vanua koya sa tiko mai kina. Amen. Na vinaka tiko ni veigauna kece sara dau vakananumi au tiko mai kina vua na Kalou. Au sa dau saga sara tiko noqu igu, noqu kaukauwa taucoko meu qaravi koya vakayalo ka vakaidina. Baleta me na lesu mai na Kalou oqo meu na rawata tale ga na vanua e vakarautaka toka o koya. Amen. Au sega ni guilecava, meu na vakasuka tale vei koya na cecere, na rokovi, na dokai, me na duadua tiko ga. Amen. Da lako curuma sara tiko mai qo na otioti ni noda vakaitavi ira na luveda vei keda na yakavi nikua. Na qai kerei ira me ra mai cakava tiko na nodra otioti ni action song. sa dodonu, ko ni sa dodonu, ko Jiova. E sega tale, sega tale, rau lewe rua. Au na meke, au na sere, au na musu me vaka i Tevita. Au na meke, au na sere, au na musu me vaka i Tevita. Sega na vosa me dolea, vakavinavinaka wale ga. Ko ni dodonu, ko ni dodonu, ko Jiova. Amen. Au kila ni sa koya ga ya na neimami vakatasuasua, neimami tukuni yalo na yakavi ni siga nikua. Au taura ga na vinaka oqo meu sureti Brother Wise kina, na vei meu wasea tiko dua na ka. Amen. Praise the Lord. Taumada au vakavinavinakataka tiko na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Macawa ni qaqa vei keimami na Palm Sunday, vei ira na Sunday School, vaka tale ga na youth ena yakavi vinaka nikua. Au tauca tiko na vosa ni vakavinavinaka vei kemuni na dauveisusu, vei kemuni na liga ni veituberi ena loma ni vale vinaka oqo. Ena siga taucoko nikua keimami qaravi ena kena iqaraqaravi, keimami mai kana e muri na ligamuni, nomuni na veisusu, keimami na laurai mai muri. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na matabose, vinaka vakalevu na loma ni soqosoqo lotu oqo kei na cau tiko mai na liga, na loma ni macawa, na tolu na macawa, kei na kau mai na isolisoli, lusi biki kei na nomu waiwai na Kalou ena sauma nomu waiwai ena yakavi vinaka nikua. Neimami masu na Sunday School, ena levu na veisiga ni mataka. Ena vakaruataki na yabaki mai oqo. Keimami raica tiko na Kalou oqo se Kalou veivakarautaki, vakalougatataki keda na Turaga ena yakavi vinaka nikua. Amen. Keimami dua tiko ga neimami kerekere na yakavi nikua. Dua na ka keimami masulaka dede tu mai. Au vinakataka na Kalou ni sa dolava tiko na katuba. Me ratou mataka, me ratou sa na gole yani neimami iliuliu, o Sister Sarah vata kei Amy, me ratou mission yani Viti. Vinakataka nomuni veitokoni na neimami fundraising, ni veitokoni tiko mai kina na tama, na tina. Keimami kerea na yakavi nikua, keirau rawa ni lako gole cake mada ga mai o Sarah vata kei Saki, ena qai kerei talatala Ratu Naburisi tiko me na qai masulaka tiko na nodratou ilakolako na siga ni mataka, na veika ratou na lai vakayacora, na veivanua ratou na vakasikova, me na qai masulaki iratou tiko. Kerei Brother Saki vata kei Sister Sarah. Praise the Lord. Kerea meda tucake vata. Dodoka mai na ligamu. Dua na ilakolako e sa tekivu me bolebole tiko kina na ira na itabagone ni soqosoqo lotu ena kaulotu, na cakacaka ni vakabula yalo me lesu vei Jisu. Da vakavinavinaka kina na yabaki oqo, na kena tauyavu na matai ni golegole oqo me gole yani Viti. Ena dina ni sa tekivu tiko mai na veiyabaki, io na yabaki oqo dua na yabaki vinaka ni ratou na gole yani le vica oqo ena veikacivi ni Kalou, ena kena sagai me vakatetei tiko yani na itukutuku vinaka vei ira na noda era se tu mai Viti. Da cuva sobu ena masu. Kemuni na Kalou na Tamai keimami vakalomalagi, keimami tekicuva vei kemuni na bogi ni siga vinaka nikua ena yalo e vakavinavinaka, na yalo e vakamolimoli kei na yalo e vakarokoroko. Vakavinavinakataki na nomuni loloma ena siga vinaka nikua, keimami mai vakananuma tiko kina na nomuni tadu yani vakatui ki na koro o Jerusalemi, mo ni matanataka kina na nomuni lakolako tiko ki na kauveilatai. Keimami vakavinavinakataka kina na Kalou Turaga na nomuni dolava na katuba kei na nomuni veivakarautaki Me rawa kina ni keimami okati tale ga me keimami lewe ni nomuni matanitu. Keimami vakavinavinaka kina na siga vinaka nikua. Ra vakaitavi tiko na neimami solisoli ena nodra kacivaka tiko na Hosana, Hosana, Hosana. Turaga, me keimami vakavinavinakataka tiko ga na nomuni solia na nomuni bula, mo ni a mai mate ena vuku i keimami na Kalou. Rau tu cake e matamuni na iliuliu ni youth ni soqosoqo lotu oqo. E yali tiko na kedratou ikatolu ena vuku ni cakacaka kei na osooso e sotava tiko na nona bula. Ni mataka ratou sa na gole tiko yani e golegole ni veika ko ni sa bucina ena mata ni yalodratou ena gagadre ni kena kau tiko na kosipeli me vakatetei tiko yani ki na neimami vanua ko Viti. Na veivanua ko ni sa vakarautaka na Kalou, me sa masu ni ko ni sa liu tiko, ko ni sa dolava tiko na kena katuba, ko ni sa vakarautaka tale tiko ga na yalo me na sotavi na Kalou. Sa masu kina na Kalou na yakavi ni siga vinaka nikua. Sa kalougata na yava sa kauta na itukutuku vinaka. Masu na Kalou ni ko ni na lumuti rau mai na buradeladrau ki na qeteqete ni yavadrau na Kalou Turaga. Ni ko ni na solia vei rau na kaukauwa. Vakasinaiti rau ena nomuni Yalo Tabu sa dina na Kalou Turaga. Me rau na vosa tiko ena kena dina kei na kena doudou. Me rau na tutaka tiko na cakacaka Turaga vaka ko ni sa biuta ki na mata ni yalodrau. Vakakina vei Sister Emi Turaga, me ratou na kakua ni guce se ratou datuvutaka Turaga e dua na gauna. Turaga, i vei na vanua keitou na moce kina, i vei na vanua keitou na kana kina, baleta ko ni sa liu tiko vei iratou na Kalou. Ko ni sa veivakarautaki ena nodratou ilakolako. Ko ni sa veitalevi tale tiko ga ena nodratou gagadre kei na veika ratou sasaga kina na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou na bogi ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni sa bucina tiko ena mata ni yalodrau na buebue ni yalo na Kalou Turaga. Me ratou na tu cake na vanua ratou na tu cake kina na Kalou. Me ratou na tabogo mo ni na laurai ga Jisu. Ena gauna ratou tu cake kina ena vanua sa vakarautaki me ratou na vosa kina na Kalou. Vinaka vakalevu, me kakua tale ni dua na yaca eratou na tusanaka. Me kakua tale ni dua na yaca eratou na vakacerecerea. Na yacamuni duadua ga Jisu. Na yaca ni bula, na yaca ni qaqa na Kalou. Vinaka vakalevu sara na nodratou bula, bula nei Brother Saki, na bula nei Sister Sarah, vakakina vei Sister Emi na Kalou. Ni liutaki iratou, ni tiko vata kei iratou, maroroi iratou ka taqomaki iratou Turaga. Me ratou na vakayacora na nomuni inaki me vaka na nomuni veitalai. Mo ni rokovi na Kalou, mo ni lagiti, mo ni vosa vinakataki tiko ga, sega tale ni dua na yaca keimami masuta. Yaca ga ni Luvemuni ko Jisu, na neimami isoro kei vakabula dina duadua ga. Emeni. Mai lomalagi e cake. Sega, sega, sega tale ni dua e rawa. Mai lomalagi e cake, se na ruku i vuravura, o era. E sega, sega tale me tautauvata kei Jiova. E sega, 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 sega tale ni dua au kila. E sega, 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 sega tale ni dua e rawa. Mai lomalagi e cake, se na ruku i vuravura, o era. E sega, sega tale me tautauvata kei Jiova. Mai lomalagi. Mai lomalagi e cake, se na ruku i vuravura, o era. E sega, sega tale me tautauvata kei Jiova. Mai lomalagi, o. Mai lomalagi e cake, se na ruku i vuravura, o era. E sega, sega tale me tautauvata kei Jiova. Au a cavuta tiko vua na liuliu ni youth me na qai dua tiko na gusu ni lotu baleta na nodratou ilakolako. Sa vakavinavinaka ni ratou sa masulaki oti. Na wase vakavica tiko na noqu vosa ena yakavi nikua, ena vuku tiko ga ni lotu, na tiko na italatala qase, talatala, vuvu ni talatala kei na matabose. Matai, na vakavinavinaka vei kemuni na Sunday school, na iliuliu ni Sunday school, rau na veiwatini, Brother Wise kei kemudou kece sara na qasenivuli. Sa gusu ga ni lotu ena vakavinavinaka ena vuku ni soli tiko ni nomuni gauna, nodra qaravi tiko isolisoli ena vica na macawa sa oti. Keimami sa sarava ena mataka nikua na nodra vakavakarau kei na veika era mai matanataka ena mataka nikua sa ka ni veitalanoa. Keimami sa vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou. O yau vakaraica tiko na comment na live stream ena veivanua i vuravura era comment tiko mai. Kevaka e dua na ka vinaka ni sa vakayacora tiko. Amen. Ni sa tekivu me kauwai tiko mai kina na tamata era sarava, era raica, sa da vakavinavinakataka tiko ga kina na Kalou. Vinaka vakalevu na yalodina. Sega ni rawarawa na qaravi itavi. Ni colata tu, sega ni dua na ka au dau cavuta vakawasoma, sega ni dua na ka e sauma na lotu ena vuku ni nomuni gauna. Ia ni cakava tu ena vuku ga ni nomuni lomana na Kalou. Vinaka vakalevu sara na yalovinaka vei kemudou kece sara na qasenivuli ena nomuni solia tiko ni nomuni gauna. Tale kina na youth, vinaka vakalevu na nomuni gumatuataka tiko na youth. Sa da rogoca nikua na tukuni yalo mai vei ira. Sa da vakavinavinaka tiko ga kina vua na Kalou. Sa gusu ni lotu tiko na vakavinavinaka ena yakavi nikua ena vuku ni yalodina kei na yalovinaka eda lako tiko kina oqo. Emeni. Lakolako eda lako tiko kina oqo, sa lakolako ga ni veitauriliga, yalovinaka, yalo savasava. Emeni. Eda na raica tiko ga na vuana ni veika eda cakava tiko. Sa da cakava tiko ga ena yaloda vinaka, sega ni dua na ka ena tao. Amen. Da vakanuinui vinaka tale tiko ga, sa gusu tale tiko ga ni lotu na veitalatala vei kemudou na golegole tiko ga ni Viti. E, Brother Saki, e nomuni lewe ni vale kei Sister Emi. Sa gusu tiko ga ni lotu ena vakanuinui vinaka, ni na laki rai vakavinaka sara na itavi ena vanua ni sa veikacivi kina na Kalou na veivalelotu dou na lai tucake kina. Sega ga ni dou lako ena vukumudou, dou lako, so dou sa matataka sara tiko ga na isoqosoqo lotu ena vanua dou na lai tucake kina. Ena rogo tiko kina na yaca na Fountain of Praise i Mount Roskill. Sa vakanuinui vinaka, sa keimami na masulaki kemudou tiko ena loma ni gauna dou na gole yani kina. Ka sa vakanuinui vinaka tu ni na lai qaravi vakavinaka sara na itavi me yacova na gauna eda na mai veisotaraki tale kina. Vakanuinui vinaka tale tiko ga vei talatala kei Rajini ena ilakolako ena macawa oqo i tai. Kalougata tiko ga na ilakolako me yacova tale na gauna eda na qai mai sota kina. Ka sa da vakanuinui vinaka, da vakanuinui tiko, da veinanumi tiko ena masu vakaisoqosoqo lotu ena itavi sa tu ena loma ni mua ni macawa mai oqo me da na veiqaravi kina. Da masulaki iratou vakalevu na worship team, eratou na veiliutaki tiko ena veiqaravi, sega ni itavi rawarawa, ka itavi ni bibi eratou na qarava. Au sa vakananumi keda tale tiko ga na tuvatuva na yabaki oqo e duidui vakalailai mai na veiyabaki sa oti. Ena lotu ena mataka kei na lotu ena yakavi ni Vakaraubuka. Ena qaravi tale tiko ga na lotu ena mataka ni siga Vakarauwai. Ena sipika tiko kina na italatala Reverend Ilafi Esera, na noda General Superintendent vakacegu. Ni kua ni calata na mataka ni Vakarauwai, tovolea mo ni tiko vakalevu sara kina. Na turaga oqo, turaga ni Samoa. Levu ni sa mai vakaitavi oti vei kedatou. Ena sipika tiko na mataka ni Vakarauwai, e? Kerea ni na tiko ena lotu ena 9 na kaloko. Ena lotu sa na main service tale ga ya. Mataka ni Vakarauwai kei na youth service na bogi ni siga Vakarauwai. Ka na qai tini tiko na Siga Tabu ena mataka, vaka tale ga kina na yakavi. Au sa vakaraitaka oti tiko vei iratou na turaga na ituvatuva e tiko ena vuku ni kena veiqaravi eda na veiqaravi tiko kina. Au sa kerei kemuni tale tiko ga na noda na liga vata tiko. Era na mai qaravi tiko i ke o ira na gole tiko mai na taudaku i Okaladi ena yakavi ni Vakaraubuka, nodra waraki. Ke o ni galala na marama, mai veivuke tiko na kedra nodra tavaki, sa na vabuta tiko ga mai na veivalenilotu. Era na qai mai waraki tiko i ke o ira na lako tiko mai na taudaku i Okaladi. Era na mai vakayakavi ni bera ni qai ra gole na nodra dui cili. Ia, ke o ni galala na yakavi ni Vakaraubuka, koya tale ga galala, rawa ni lai veivuke na set up i na hall i Kelston. Ena bogi ni Siga Lotulevu, e. Levu sara tiko na itavi tou vakacolati tiko ena valenilotu oqo. Au sa vakanuinui tiko ni tou na qarava vinaka na nodatou itavi ena vuku tiko ga ni nodatou italatala qase kei vuku ni talatala ena rorogo ni nodatou valenilotu. Tou na qarava vinaka na itavi sa tiko ena mua ni macawa mai oqo. Ni tiko saka na isoqosoqo lotu. Au sa mai cavuta saka tiko ga e vica na tikina lalai. Vica na vosa ni veivakavinavinaka, vosa ni vakanuinui vinaka, kei na vosa tale tiko ga ni veitataunaki ena yakavi nikua. Sa da vakavinavinaka tiko ga kina vua na Kalou vaka tiko ga na kena levu. Amen. Praise the Lord. Domo tale mada na nodratou sere na Sa rauti au, sa rauti au na nomu, sa rauti au na nomu, sa rauti au na nomu. Amen. Kerea ni da tucake kece ena yakavi ni siga nikua. Dolava na yalomu. Sa vakarau mai cava tiko na yakavi ni siga nikua, siga vinaka. Nomuni serau e wavoliti au. Au cuva na vakamolimoli kei na lagilagi. Kalou ni veikalou, noqu Jisu, noqu veika kece. Vakavinavinaka vakalevu, sa rauti keimami na nomuni loloma. Keimami cuva Turaga Jisu. Keimami sega tale ni gadreva e dua na ka, na nomuni loloma ga sa rauti keimami na yakavi nikua. Vinaka vakalevu na yalo ra tiko ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na itavi Turaga keimami vakayacora, na kaukauwa ni solia. Me vakalagilagi tiko ga kina Turaga na yacamuni. Turaga mo ni vosa na yakavi nikua, ni tara na yalo ra tiko, ra vakarorogo tiko mai na yakavi ni siga nikua. Mo ni rokovi, mo ni dokai, me vakacerecerei tu ga na yacamuni. Keimami masu, sega tale ni dua na yaca, na yacamuni dina duadua ga Jisu, sa yaco me ni vakabula. Amen, amen. Vakasausauta mada na praise and worship. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ni toro tale na noda dabe na yakavi nikua. Amen. Au vakabauta ni da marautaka tiko na soqoni na siga nikua. Laveliga ke ko marautaka tiko na soqoni na siga nikua. Amen. Amen. Dua na ka na Kalou na nona veituberi, Kalou na Yalo Tabu. Amen. Keitou na vakavinavinakataki iratou na qasenivuli ni matawilivola, vei iratou na seniors, na youth, vei iratou na tubutubu ra veitokoni tiko. Vei kei ira na gone, vata kei ira na tubutubu, na kena maroroi tiko, kena wasei tiko na kosipeli. Emeni. Kena yavalati tiko na yalo me basika na veisolisoli e sa bucina tu na Kalou vei keda. Emeni. Aleluya. Dua na vosa e basika tiko na competitive. Na raica na sega beka ni daumaka sara me vaka na so na inaki ni gadreva ni na mai sara. Io, na tosotoso oqo e toso vata tiko kei na Kalou na Yalo Tabu. And in his own pace. Amen. Keitou na sega sara ni veisivia me keitou lewe sivia, keitou na toso vata tiko kei na Kalou na Yalo Tabu ena yakavi nikua. Amen. Ni bulabula vinaka na yakavi ni siga nikua. Noqu itavi meu wasea yani na vosa ni Kalou, na sega sara ni vakabalavu. Au vakavinavinaka vakalevu vei na vosa ni veivakatataunaki, na vosa ni veivakadreti, na ilakolako ni kaulotu, lakolako ni veitokoni ena cakacaka ni lotu mai Viti, vei na noda vanua. Ni sega ni rawa ni da lai takoso sara i Hong Kong, ke me sega mada ga ni da takoso vei ira na noda, vei ira ga ra tiko volekati keda, da lai vakatukuna na dina ni vosa ni Kalou, na dina ni nona yalodina na Kalou oqo, na dina ni vakabauta na Kalou ko Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega tale ni dua na yaca na dela ni vuravura oqo, sa i Jisu Karisito taudua ga. Vakasausautaka mada na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Amen. Keitou kauta sa liu na iyaya, na vanua na lai vakayagataki kina. Sa keitou na qai muri tiko yani na siga ni mataka. Au sa gadreva na nomuni veimasulaki, gadreva na, au sa vakabauta ni sega wale ga ni keitou na lako tiko ga vaka sa kau sara tiko ga na tukutuku ni soqosoqo lewe ni lotu. Emeni. Na veika lelevu, sa qo sa qai dolava tale qo na Kalou e dua na katuba. Na veika lelevu sa vakarautaka tu me na vakayagataki keda vakayadudua kina. Emeni. Au wasea tiko dua na gauna ya na lawa ni sema, ni o semata vinaka na lawa, na gauna ratou na Luke 5. E vakavuvuli tiko ga o Jisu, o ratou sasamaka tiko na lawa na gonedau. Emeni. Na lawa ni ratou samaka, e kila vinaka tu o Jisu na nodratou cakacaka. Emeni. Keda na noda itavi me da dau samaka vinaka na lawa. Da cakacaka vata. Ke dua na isema e veidre toka, semata mai. Semata mai. Emeni. Na uma, na floater, na vudevude. Me balance vinaka, na kila vinaka o talatala qo na kena bala na lawa. Ni bala vinaka me taladodo vinaka na lawa, o raica kina na levu ni ika da na rawata. Na veika veivakalougatataki ena veivakurabuitaki kina na Kalou ena yakavi nikua. Emeni. Aleluya. Noqu lesoni na sega ni tiko, na tiko ga mai vei na nodatou theme, na theme ni vula oqo, ya na walk worthy of Jesus. Amen. Au na qai veivosa tiko kina na Kalou meu semata tale ga vata kei na neitou theme na Sunday school kei ena siga nikua, na crying for salvation, se na tagica na veivakabulai. Amen. Haleluya. Laga tiko na sere na yakavi nikua, sa rauti keda ga na nona loloma na Kalou. Na gauna oqo na draki ni bula sa da na sotava tiko oqo, sa vinaka ga na noda loloma, na nona loloma na Kalou ki na noda bula. Na veimataqali volavola tiko, vakaraica tiko na volavola ni Paula vei iratou mai Kolosa. Sa basika tiko na veivakabauta eso me vakatautauvatataki tale tiko kei na ka e cakava o Jisu. Qai volavola tiko o Paula vei iratou mai Kolosa, o Jisu taudua ga na inuinui. Vei kedaru na bogi nikua, me daru tagica tiko me nodaru tiko ga na loloma i Jisu Karisito. Amen. Se mani vakacava na draki ni bula daru lako curuma ena veisiga, Jisu Karisito me nomu inuinui tiko ena veisiga, na nomu iVakabula. Amen. Daru tukuna na helmet of salvation goes with the sword of the Holy Spirit, it is the word of God. Amen. Ni o vakananuma tiko ga na veisiga me nomu bula o Jisu Karisito me nomu iVakabula, e sa salavata sara tu ga na veitokoni kei na Turaga na Yalo Tabu, me qai vakamatatataka tale tiko vei iko na vosa ni Kalou, me rawa ni vakadeitaki iko tiko kina na nomu lakolako ena veisiga. Aleluya. Amen. Vei kedatou na youth, au sa tukuna oti, it's good to have the salvation of Christ with us every day. Amen. Ni da lako tiko, da kila tiko na vanua sa da lako tiko, sa basika tiko na veivosa ni yalayala sa tukuna tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ni sa voleka sara tiko mo koya. Sa bibi vei iko vata kei au, ni daru lako tiko na gauna oqo, me daru lako tale tu ga ni daru sa kila, daru sa vakabulai, sa volai tiko na yacadaru mai lomalagi. Amen. Baleta na ka e tukuna tiko o Paula ena vola i Kolosa, mai, e vakamatatataka tiko o koya na ka a cakava o Jisu, reconciliate us with God. Amen. Ko ga ya na ka eda vinakata na yakavi ni siga nikua. Au vaqo, se mera mada ga ni o lai vakaitavi yani taudua i dua na vanua, me vinaka tiko na nomu isema vata kei na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena ka wale o na lai vakaitavi, o kaikai, e sega tu ni sema tu, vinaka tiko nomu isema vata kei na Gone Turaga. Ka wale. Vaka tu ga e dua na kokometa taqiriqiri tu. Amen. Io, ni donu tiko na isema vata kei na Kalou, na sarava na veika ni vakurabuitaki, na toso ni Yalo Tabu, na ka e nakita, na ka e sa tukuna na Kalou, e nona lomalagi sa nomu tale ga, baleta iko sa wili vakaluvena. Sa vakadei tu na nomu vakabauta ni o iko sa luve ni Kalou ena yakavi ni siga nikua. Maciu, na Kolosa wase 1, ena tikina ga e 9. Na ni sa wili oti vei keda na tikina 11. Aleluya. Kolosa. Amen. Ena vuku ni ka oqo keirau tale ga sa vakatekivu vata kei na siga keirau a rogoca kina, keirau sa sega ni mudu kina na masulaki kemudou, ka masu mo dou vakasinaiti ena nomudou kila na lomana ena yalomatua kei na vuku vakayalo kece ga. Amen. Tukuna vata kei au, yalomatua. Yalomatua kei na vuku vakayalo kece ga. Mo dou ia na ivalavala e kilikili kei ira sa nona na Turaga, me vinakata kece ga ko koya mo dou vakavuana tiko ena cakacaka vinaka kece ga. Me tubu. Amen. Tukuna vata kei au, tubu. Amen. Cake tale ga na nomudou kila na Kalou. Aleluya. Amen. Au vinakata meu biuti keda e dua na draki ni bula me da gadreva, me da taubaletaka, me da lako vata tiko kina ena veisiga. Oya na draki ni bula ni yalo malumalumu. Da raica na kena vakamatatataki tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito, na nona curu mai vakatui, na yalomalua. E kauti koya sobu. Emeni. E kauti koya sobu me na vuku ni nona talairawarawa tiko vei na gone, vei na Tamana, sa kauti koya sobu me ra mai vakayacora ga na itavi me rawa kina vei iko vata kei au mo daru tiko rawa na yakavi ni siga nikua. Aleluya. Io, na iVakabula ya sa gadreva kina me daru taubale na siga nikua, daru taubale tiko ena yalo malumalumu. Emeni. Daru taubale ena yalo malumalumu me nodaru tiko na veivakabulai ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Aleluya. Ena Maciu 5:3, sa kalougata ko ira sa yalo malumalumu ni ra na taukena na matanitu vakalomalagi. Aleluya. Emeni. Aleluya. Mo ciqoma na loloma i Jisu Karisito ena veisiga. Ni o yalo malumalumu tiko, kena ibalebale o confess, e vinakata tiko na yalomu, Turaga, o yau me noqu tiko ga na nomuni loloma. Not with my own understanding, not with my position, not with my own strength, but na nomuni loloma ga me noqu ena veisiga. Emeni. Da sega ni kila na siga sa na basika, sa na lesu tale ga mai kina na Gone Turaga. Ke o taubale tiko na delai ni vuravura oqo, kila ni sega ni vinaka tiko. Sema. Na yakavi nikua sa noqu masu. Vakamamasu tiko kina o Paula vei iratou mai Kolosa. Sa gadreva me Me vaka, mai tiko vei iko na yalomatua, vakakerekere sara ga koya, me kila na loma ni Kalou. Na loma ni Kalou, loma ni Kalou ena yakavi nikua, mo ciqoma tiko ni veisiga na nona loloma. Kakua ni buligi iko vakatikitiki ena veimataka ni o yadra, gadreva tiko na Kalou na nomu bula. Aleluya. O ratou na nodatou isolisoli, tataunaka tiko na nodratou bula vua na Kalou. Basika tiko na nodratou vakaitavi tiko nikua, au masu tiko, Turaga, vinaka vakalevu. Qo e nomuni, e nomuni na neimami isolisoli. Vakasamataka mada kevaka e curu na luvemu i valenibula. Dua na siga, dua na ka na kena mosi toka vei iko. Me qai lai vakacava na kena bibi ni draki ena veisotava o koya me toka i valenibula. Sa mositi iko na nona toka. Ena dredre vei iko mo na lai cakacaka. Emeni. Na gauna qai tagi kina na davui, qai o sega ni o rawata o iko na bula. Sa lesu oti mai na Gone Turaga o Jisu. Qai sega tale ga ni rawata na luvemu na bula. Me qai tukuna o koya, na cava baleta na cava au sega ni rawata kina o kedatou. Ia e bibi cake, e sa oti kece sara ga vakadua, e yaga cake na nomu curu valenibula. Oya sa bera kece sara. Ni gauna me tukuna tiko kina na Kalou, noqu loloma, na gauna oqo se tadola tiko na ligana, na nona loloma, ni vosa tiko na Kalou, sa bibi vei iko vei au me daru yalomalumalumu, daru ciqoma tiko na nona loloma. Na veivanua kece e basika kina na vosa ni Kalou, vakatudeitaki iko, vakavarautaki iko ki na vosa ni Kalou, se vakavarautaka nomu bula, me drau sema vinaka tiko kei na loloma oqo. Da raica dou sarava tiko dua na drama na kena sa lako cake na isoqosoqo lotu. Sa qai mai tagi tu na gone yalewa oqo, qai tukuna vei nona na, vei nona itubutubu, na cava iko sega ni wasea kina vei au na dina ni vosa ni Kalou? Na loloma oqo, na cava sega kina ni wasea vei au? Na cava o iko sega kina ni tubera ena loma ni vuvale? Bibi tiko vei keda na yakavi nikua na itukutuku oqo, me noda vata tiko ga na loloma ni Kalou ena veisiga. Kakua ni beca na loloma ya, kakua ni beca na veivosa ni Kalou sa rogo tiko mai. Na Kalou sa masuti iratou tiko mai Kolosa, Jisu taudua ga. He is the reason that we are here. He is the only hope. Amen? For God from heaven and earth to show us the way. Amen. Noda na vosa biuta tiko oqo koya mo ena vuku iko oqo. Vakatekivu vata kei na siga keirau sa rogoca kina, keirau sa sega ni mudu kina na masulaki kemudou, ka masu mo dou vakasinaiti ena nomudou kila na lomana ena yalomatua. Emeni. Emeni. Mo da tu kila na lomana ena yalomatua. Na yalomatua oqo na matai ni dua na kena vakadewa mo na solia, mo na biuta vei keda na yalomatua vakalotu, ya mo kila mada na bibi ni nomu buli. Na bibi ni nomu bula tiko na gauna oqo. He is the God of relationship. He came down to die for our sins. Na bibi ni dua na yalo e dabe tiko na mataka nikua, ya na yalomatua, mo raici iko mada. E bibi sara ga vei iko mo kila na lomana na Kalou. Na yalomatua na lako tani mai vei na ca. Na yalomatua na bucina na so na ivakarau ni draki ni bula vakavuvale, vakataki iko, mo sa nomu sara ga na Gone Turaga o Jisu Karisito. Kakua ni o wele. Kakua ni o cakitaka na vosa ni Kalou. Na yalomatua mo sa raica ga sara ga vaqo, o yau vinaka sara ga vei au mo sa digitaka na solisoli levu oqo me noqu na yakavi nikua. Nona mai mate na Gone Turaga o Jisu Karisito. Na bula tawamudu me noqu tiko na veisiga. It's worthy walking with God that you know that you are saved. Amen? Na Yalo Tabu ni Kalou ena qai vakararamataka ni daru bula, ni daru sa nona tiko na Kalou. Ena veisiga daru sa digitaka, ena qai vosa kina vei kedatou na Kalou ena vosa ni Kalou. Ia na imatai ni katuba rawa ni o kila kina na loma ni Kalou ni o sa digitaka me nomu iVakabula tiko o Jisu Karisito, sa attach sara ga vei iko after the redemption. of Christ in you, na Yalo Tabu. Na vosa ni Kalou sa nomu sara tu ga, sa na vakararamataka tiko vei iko na ka kece e vinakata na Kalou, na ka kece e lomana na Kalou me ki na nomu bula. Emeni. Koya e buli kedaru me daru tovo ka ucia na. Emeni. Daru sega tale ni tovo me daru ucia tale tiko na tevoro. Vuqa na mataqali draki sa yaco tiko mai tuba, vuqa tale ga yaco tiko loma ni soqosoqo lotu. Da vakavakaitavi tiko na loma ni macawa mai qo. Keitou qai yani na qai Viti, dua na ka au vakamatatataka vei iratou na qai Viti, me tou veiraici, tou veirogorogovi, tou veidokai, tou veilomani. Kaya tiko na imatai ni Joni na kena wase 4, na kena wase 4, na vakawilika mai ya. Na veilomani sa gadreva na Kalou. Baleta o koya sa mai mate, na nona lomani keda, na nona mai mate, na colata na kauveilatai ya, e vakamalumalumutaki koya me rawa kina vei iko vata kei au me daru bula. Ia na yakavi nikua daru dabe tiko, daru dabe me daru ucia na Kalou, daru ciqoma na Kalou ya, ni daru sa kila na lomana, dua tale ga na lomana me nona tu na yakavi nikua, me da dau veilomani. Veiwasei. E sega ni rawa ni tou lai vakaitavi yani i tuba ya se dua na vanua mo tou na lai tukuna kina na lagilagi ni Kalou. Qai toka o koya sa da qai vaqo, ia, na veikatikati levu caka tu i loma qo. Emeni. E yaco dina tiko so na draki ni bula ni loma ni soqosoqo lotu. Au vakabauta ni kevaka e sega ni yaco tiko vei iko, ke yaco tiko vei iko, it's time for you to humble yourself. Na yalo ca, na ka vakayago, na ka qo e sega ni rau tautu, e sega ni rau tautauvata kei na bula vakayalo. E rau veimecaki, tukuna tiko na vosa, na vola i Roma, e rau veimecaki na veika vakayago kei na veika vakayalo. Kaya tiko na Roma 8:14. Kevaka sa o liutaki ena Yalo Tabu, o sa luve ni Kalou. Kevaka e se tiko eso na veika vakayago, na malumalumu soti, na veika vakayago, sega tiko na veirogorogoci, sega tiko na veilomani. Noqu masu na yakavi nikua, sa bibi me datou veilomani, tou wasea tani na veika se dodonu me biu tiko i lomada. Me da digitaka tiko na ivakavuvuli ya, na gaunisala ya, o Jisu Karisito ga sa rauti keda. He is the only way, He is the truth, and He is the life. E tiko kina na ivakavuvuli kece, ni o sa digitaki Jisu, sa qai soli kina na yalomatua ya, me lako vata kei keda na Yalo Tabu, me liutaki keda sara ga ki na nona vosa. Me da bulataka ena veisiga. Loma ni vuvale, na nomudrau veirogorogoci, au dau sa tukuna vei noqu lewe ni vale. Ei, daru sa veilomani, daru veilomani, daru veiraici na ka vaqo. So na gauna na veivala vaqo, vaqo, sa lai basika vaqo. Au dau vaqo, au meu waraki koya me tukuna mai vei au na seti au. Sa lako lako ga sa vaqo ga na Kalou. Io, au lomana, na veicala kece iko dau cakava au se lomani iko tu ga. I lewa vosoti au. Au cakava ya me se tiko na veisema, na sema i cake. Amen. So sa dau vei keda so na gauna sa na veivala tu vaqo. Rauti ratou ga me ratou lako mai me ratou mai vakatutusa i ke. E? Kedatou tou dina tiko, kedatou tou dina tiko. E? O ratou sara ga qo ratou mai musuka na vu ni vudi qo, na vu ni wi, na cava soti ratou mai cakava. Laiva sara tiko. E? Ei, na ka lalai vaya, e wadrava tiko na Kalou. E? Me ra qai lako mai o ira na lako mai, me ra mai kua ni sarava tale tiko na mataqali vaya ena loma ni soqosoqo lotu. Era qai mai lako mai, sa ra ciqoma sara ga na loloma vata ga ko lako mai vei Jisu, sa ra raica sara tu ga ni sa rawa ni lako mai vei iko. Baleta o koya sa mai bula sara ga i ke, i lomada. Me liutaki keda tiko. Emeni. E bibi tiko na nomu tiko na yakavi nikua. E a na yalomatua e tiko vei keda na ka digitaka, mo bulataka na loloma ni Kalou. Na loloma ni Kalou, it's a whole package. Ni o tiko kina e qai vakaiukuukutaki iko na kena itovo. Na nomu ivosavosa. Qai tiko tale ga kina na ka e bibi na vosota. Ei, emeni. Tukuna vei koya tiko, au sa vosoti iko. Emeni. Tukuna vei koya, tukuna vei koya. So ko rai tiko mai vakadara sina sa ni. Tukuna vei koya, au sa vosoti iko. Emeni. Vinaka vakalevu ratou na vei kemuni na sarasara tiko mai. Au vakavinavinaka ni sema tiko mai. Qo na ilakolako i Viti qo, dua na ilakolako veivakalougatataki kina na Kalou. E veisotavi. Au sa tukuni yalotaka oti. Keitou lako tiko qo, au sa oti e 21 na yabaki meu na qai lai sotava tale na turaga na tamaqu. Ena ilakolako qo. Ena vuku ni cakacaka keirau sega tu ni sota. Ni noqu lako qo, koya sa liu noa, au tukuna kau qai lako ena Moniti. Io, na oti mada e macawa dua meu vakayacora mada na loma ni Kalou, daru qai sota. Emeni. It's very special na lakolako qo. Keitou bose tiko na noa na vata kei talatala, wili tiko vei na program committee na veiliuliu ni youth kece i Okaladi, baleta ni da host tiko. Keitou sa mani sureti tale ga kina me keitou tiko vata kei ira na italatala. Sa lako mai vei na kena talaci o rau na liuliu ni noda lotu, Assemblies of God. Sa vakarautaki sara na salusalu sa tiko, sa qai tukuni o rau na kidavaki, sa sega tiko nodrau salusalu. Au sa mani, sa neitou itavi na salusalu. Ei, na lakolako oqo e sa nakita oti tu na Kalou. Na keitou lako oqo, sa neitou lai itavi, keitou lai vaqara sara ga mai na salusalu me qai Lotulevu sa vukataki tale mai. Na isalusalu, me koya sara ga me kidavaki kina koya na liutaki keda ena loma ni vica na yabaki sa tu qo. It's very special. Na tuvatuva ni Kalou kei na noda bula e uasivi. O iko na ka ga mo cakava, ciqoma tiko ga na nona loloma. Yalomalumalumu tiko ena veisiga. Dina ni sa dede beka na draki ni bula daru sa tu kina loma ni lotu, daru kina gadreva ga me daru yalomalumalumu tiko. Emeni? Vosoti au na kemudou na dabe tiko ke. Au sa raica ni sa vatu mai vaqo na qalolo. Emeni. Aleluya. Na loloma ni Kalou sa rauti keda. Emeni. Aleluya. Aleluya. God's word, kena ikarua, worship. Worship. It's good to worship. Amen. Worship, mo kila na loma ni Kalou, gadreva sara ga dou tukuna tiko na iliuliu ni Kalou, gadreva na mo tiko mada ga, mo lagasere tu. Lagasere tu, vakalagilagia na Kalou, you need to get into the presence of God. Amen. Ni o tuku mada ga i vale, o worship, o lagasere, o tekiduru, o masuta na Kalou. E yaga vei keda na lotu vaKarisito, meda dau tiko ena nona iserau na Kalou. Amen. Draki ni bula cava, o reki se o mosi se cava, it's better for you to stay and worship. Tukuna vaqo, ni o dabe taudua, mo qai masuta na Kalou. O vakila o iko ni e tiko sara ga, e yavala kina e lomamu na Kalou. Au dau i vale, dau kila vinaka o noqu lewe ni vale. So gauna qai 2 na kaloko se 3 na kaloko, sa lako tu na tucake tu vei na seniloga. A sega tu ni dau yaco i liu. Ia na draki ni bula au sa kila na gauna sa matua kina na noqu isema, au sa kila. So gauna I just stand and worship. Sa duadua tu ga na noqu teveli vaqo na earphones, sa coma, au sa laveta tu na Kalou. Au vakila ni voleka vei au na Kalou. So gauna e lako tu na tagi, au vakarorogo tu. E basika tale ga kina so na revelation e vinakata na Kalou me solia vei au. When I worship him. Amen? Na kena ikatolu, masu. Vakalevu nomu gauna ni masu tiko. Amen? Ya na yalomatua au vosa tiko kina. Masu. Aleluya. Levu na gauna ni masu. Voli cakacaka se na vanua. Masulaka na nomu bula, masulaka na nomu itokani, masulaka na ministry, masulaka na vanua ni cakacaka, masulaki ira na nomu boso. Amen. E dua na siga, na ka qo, na ka kaukauwa qo na masu. Na masu, na worship. Au tukuna yalotaka mada na gauna au mai mau keitou lagasere kei au vaqo vei brother Loni. Ena gauna ni masumasu na lagasere Vukelulu. Sa qiritaka mai vei au sere, sa sega ni dua na ni lavo tu, sa na vodo, o iko qai rawa ni vuka na siga ka, na siga ka. Au tukuna vei sere, au na vuka ga na siga Moniti. Na nomu vodovodo, kua ni leqataka. Tiko ga sa tu, au sa sauma donu, io, sauma nomu vodovodo. Na gauna au mai keitou lagasere kina ke. Qai tarai au na yalo ni worship. When I worship, au laveta cake na Kalou, ni oti na lotu na siga. O noqu qase sa tukuna mai o koya, ei, o yau sa lako i Viti, vakacava iko? O yau tale ga na lako. Okei, au sa sauma tale ga na nomu vodovodo. Emeni. Au sauma nomu vodovodo, au sauma na nomu vata kei sera. Au vaqo, o, vinaka vakalevu. Na Kalou dau veisotavi na gauna ya. Na gauna nanuma kina na tevoro me yaco na ka e gadreva ki na nomu bula ena loma ni dua na siga, Mo suka mai o iko loma ni vale cakacaka, na cava soti koto mai, na bibi ni ka kece. Qai lako mai loma ni vale, qai mai taucoko tu na nomu bula ni veiwekani loma ni vale. Me qai raica koya na nomu gauna taudua na tevoro qai vakaraici qori. Mosi, mosi na uluna, mosi na yalona. Sega, na gauna ya qai raica mai o koya ni o qai vakalagilagia na Kalou. You worship him. E druka sara ga na tevoro. Emeni? Draki ni bula ya vei kedaru ya. Daru Turaga se kemuni tiko ga na Kalou, kemuni kila kece tiko na ka kece. Emeni. Aleluya. Learn from others. E na vakasoqoni vata. Emeni. Kakua ni dau bera na vakasoqoni vata, cell meetings, e vanua cava ga e rogo kina na domo ni Kalou, lakova. E vakabibi tiko na gauna e muri qo. Emeni. Na gauna e muri qo sa vaka e malumalumu tu mai na ciciva na vanua ni vakasoqoni vata. So qai block na ucuna, sa block tale ga na motoka. Sa block, o cava, musu na luqu, block tale na ucuqu. Sa sega ni rawa sara ga ni sagai na motoka e vinaka tu na kena ijini. E rua tale ga na draiva ra tu qori vale. So na lako tu qo na Uber, e bibi me da tiko na vanua ni vakasoqoni vata. Vaka tiko qo na Vakatakila 3, gugumatua kina. Volavola tiko koya, na ka lailai sa tiko qori vei kemudou, gugumatua kina. Sa yacamudou tu na mate. Dou sa lotu tiko, sa yacamudou tu na mate. Volavola tiko koya vei na soqosoqo lotu mai na Vakatakila 3. Na ka lailai ga sa vo tiko, dou gugumatua kina. Amen. Ko na ka lailai ya, na qai lai tukuni iko na Kalou Jisu vei Tamana. Ena gauna ya, ni o raica ni sa yabe tiko yani na gaunisala kula. E, vinaka vakalevu Moli. Tamaqu qo Moli, ko na gugumatua. Vanua ga ni soqoni vata e tiko kina. Emeni. Vakasosoataka mada na Kalou na ka nikua. Aleluya. Au vakabauta ni veisotavi keda tiko na Kalou. Depend on the Holy Spirit all the time. Na Yalo Tabu sara ga sa na veikau tiko vei keda. Aleluya. Ia na gauna eda vakila ciqoma tiko kina na iloloma ya me noda iVakabula tiko ga o Jisu Karisito. Emeni. Na vuku vakayalo. Emeni. Oya mo kila na veika solisoli sa tiko qori vei iko. E rawa ga ni o kila ya ni mate tiko na veika vakayago. Wilika na Roma 8. Amen. Ena tikina 14 lako sobu. Ni o sa luve ni Kalou, sa qai o taukena tale ga na ka sa nona tu na Kalou. Aleluya. Emeni. Koya e vosa tiko kina o koya na yalomatua kei na vuku vakayalo. Mo kila na veika vakayalo. E bibi vei iko mo kila na isolisoli tiko qori vei iko. Aleluya. Na ka na gadreva na ka, o vakila ni tiko vei iko dua na isolisoli. Na ka e gadreva na ka, e gagadre kina na yalomu. Baleta na cava? O iko sa na yalomu qori, o sa mate tu, sa nei Karisito. Ni sa dabe na Karisito ki na vu ni yalomu, ena vakauqeta o koya eso na ka mo na via cakava. Vaka o iratou na meke tiko qo, vaka o na via tukuni yalo, vaka o na via veimasulaki. Ya na ka ena basika kina na vuku vakayalo. Me ta mo rawa ni o kila kina na lomana. Ena qai kamikamica vei iko na muri Jisu. Aleluya. Na ilakolako vata kei na muri Jisu me tiko tale ga na evidence. Emeni? Ena basika vaqo me tiko vei iko na evidence. Na ka o rawa ni o cakava. Baleta na cava? Na Kalou sa bula tiko vata kei keda ena yakavi ni siga nikua. Aleluya. Au tukuna vei talatala qase mai Nadi. Veitalia sara kevaka e dua na timi keitou na lai sema vata yani. Au tukuna, io, ratou osooso qo, au vaqo. Keitou na, we just need the availables and the willing. Veitalia sara mada ke dua se bera mada ni tukuni yalo, se bera ni masu. Koya keitou sa na kauta. Au vaqo, talatala qai vunau koya na siga Lotulevu qai tukuna koya. Na gauna ga sa attach kina na Yalo Tabu, iko sa rawa ni o lako. Emeni. Ke bera mada ga ni se o laurai mo duri cake qo, iko sa rawa ni kauti iko na Kalou mo tukuni yalo dua na vanua. Aleluya. Baleta ya na vuku vakayalo. Koya vosa tiko kina o Paula ena yakavi ni siga nikua. Na gauna sa mo daru vuavuai vinaka kina ya, sa qai vosa o koya, mo dou ia na ivalavala kilikili kei ira sa nona na Turaga. Sa qai taucoko kina ya na valavala kilikili. Ni sa taucoko tiko na bula vata kei na Kalou na isema. Emeni. Sa taucoko kina na ivalavala kilikili, sa qai basika tale ga na vuada. Emeni. Ena cakacaka vinaka kece ga. Me tubu cake kina. Aleluya. Me tubu cake tale ga na nomudou kila na Kalou. Emeni. Ena sega wale ga ni o kila tiko na Kalou ke o wilika tiko na iVola Tabu. Emeni? Na gauna sa o kila tiko na iVola Tabu, sa qai o toso mo kila mo cakava na veika e gadreva o koya na lomana. O sa qai kitaka o iko na ivalavala kilikili. Sa qai o kila ike o iko na veika vuni ni Kalou, na veika cecere ni Kalou. Sa qai taucoko kina na nomudrau sema vata kei na Kalou. Emeni? Haleluya. Ena basika kina so na draki ni bula o na vosota tiko kina vakaliu. Vosota tiko kina. Ko qai vosota tiko kina ko na 11, mo dau kaukauwa mai na kaukauwa kece ga, me vaka na nona kaukauwa vakaidina. Me tubu na vosota kece ga kei na vosota vakadede ena marau. Aleluya. Na basika vei keda na draki ni bula oqo, vei keda ni sa donu vei keda na isema vata kei Jisu. E a koya e bibi kina me nodaru tiko ena yakavi nikua, walk worthy of Jesus. Sa bibi me daru yalomalumalumu tiko, daru digitaka tiko ga ni na loloma i Jisu me nodaru tiko ena veisiga. Kei ratou na worship team me na lako cake mai ena yakavi nikua. Sa roti kedatou ena yakavi ni siga nikua. Na vosa ni Kalou. Na loloma i Jisu me nodaru tiko ena yakavi nikua. Vakavinakataka na nomu isema. Vakavinakataka na nomu isema vakayago. Vakavinakataka na nomu isema vakayalo. Emeni. Keitou na gone keimami raica tiko yani vei kemudou na qase. Na draki ni bula ga dou bulataka tiko na qase, sa ra raica tiko na gone. Au vosa tiko ga ena loma ni soqosoqo lotu. Ni dou na vinakata me na gadreva na gone me keimami veiliutaki ena veiliutaki cecere me vakarokorokotaki kina o Jisu Karisito, dou vakavinakataki kemudou. Keimami na muri yani. Aleluya. Kerea meda na tu cake kece ena yakavi nikua. Na gole cake tiko mai na ni talatala qase. Kevaka o gadreva na veimasulaki, qai cake mai. Ke o gadreva na o tu ga me muri, dolava ga na yalomu, na Kalou sa na veisotavi tiko ena yakavi ni siga nikua. Aleluya. Aleluya. Jisu noqu Kalou. Sa i kemuni au gadreva. E veisiga kece ga. Mo ni mai tuberi au. Nomuni Yalo Tabu. Vakasinaiti au. Meu kaukauwa ka qaqa. E veisiga kece ga. Jisu noqu Kalou. Jisu noqu Kalou. Sa i kemuni au gadreva. E veisiga kece ga. Mo ni mai tuberi au. Nomuni Yalo Tabu. Nomuni Yalo Tabu. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu. Vakasinaiti au. Meu kaukauwa ka qaqa. E veisiga kece ga. Amen. Sa rogo tiko vei keda na vosa ni Kalou ena yakavi nidai. Nona vakadreta tiko e lomamu, e lomaqu na Kalou. Na bula mo vuavuai na nomu bula ena mata ni Kalou. Na bula e vuavuai e samakiti. Na bula vuavuai eda veivosovosoti. Na bula vuavuai eda veivinakati. Na bula vuavuai e tubu kina na loloma. Ni sa tiko na loloma e lomamu, Na loloma e sega ni o cata e dua na wekamu. O na vinakata taucoko na wekamu. Praise the Lord. Ni sa tiko na loloma ya, ena kauta mai na bula ni veivinakati. Eda vakavinavinaka tiko vua na Kalou sa vunautaka tiko vei keda na wekada ena yakavi nikua. Dua na vakasama e biuta tiko lomaqu na Kalou niu dabe tiko i kea. Dua na tobuwai e tiko e dakuqu qo. Vei kemuni taucoko na youth, o ni kila o ni se bera ni papitaisotaki, digidigi mo lako i ke. O na qai raica na nomu veiqaravi ena duatani. Eda sa soli bula oti vua na Kalou. Na ikarua ni ikalawa ni nomu soli bula mo papitaisotaki. Ena sega ni rawa ni o soli bula ga, o tiko ga loma ni bai ga ni soli bula. Kalawa sara ena bula ni papitaiso. Baleta na bula ya o sa soli iko kina ka vakaraitaka i vuravura ni o sa via muri Jisu. Au vakavinavinakataka na nomuni vakaitavi ena siga edai. Rairai vinaka dina. Rairai vinaka dina. O yau noqu dabe tiko i ra e dua na sere e rogo tiko ga e daligaqu. Rai ga vei Jisu. Ia na sere sa sere bula dina sara ga. Kevaka eda rai vua na Kalou, eda vinakata meda meke vua na noda Kalou. Sega tale ni dua na Kalou e vakaraici iko tu edai, o Jisu duadua ga e vakaraici iko tu. Na vo ni veikalou taucoko sa ra dro, sa ra mate, sa ra leca yani. E? Ko ra vakabauta na tukada ena dua na gauna. Keda sa da mai vakabauta na Gone Turaga o Jisu Karisito. E bula sara ga e lomamu, e lomaqu ena siga edaidai. Ko e tukuna kina na iVolatabu, raica. Dou sega li ni kila ni noqu vale na lomamudou. Na gauna eda kila kina ya, eda na kalawa mai ke. Au sureti kemuni tiko na youth ena gauna oqo, mo ni lako cake mai, praise the Lord. Au sureti keda tale ga na tama, da lako cake mai. E vunautaki tiko oqo dua na ivunau me tiko vei keda na bula ni veireti. Vakarau ratou me gole oqo ina mission i Viti. Vica na vanua ratou na gole kina, i Nadi, Lautoka, i Lami, i Suva. Praise the Lord. Ka vaka tale ga kina o keda, e? Ena siga edaidai. Ni o gole cake mai, kevaka o kila ni o se bera ni papitaisotaki, na itukuna, au sega ni vinakata mo tukuna mai vei au. Qai tukuna vua na nomu iliuliu ni youth. Talatala, au vinakata meu sa papitaisotaki. Meda sa vakadinataka mada na noda via toso vua na Kalou. Praise the Lord, e? Kakua tale tiko vakawele, sa kila tiko ni o sega ni se papitaisotaki, rawarawa tiko vei iko na tevoro me vari iko tiko. Vari iko tiko, e? Via kalawa i liu, dre tiko suma mai, via kalawa i liu, dre tiko suma tiko mai. Kalawa ena bula ni papitaiso. Praise the Lord. Vei keda na tama, da gole mai meda mai tokoni ira na luveda ena siga edaidai. Qo dua na Siga Tabu ni gone totoka vei au. Da warara sara ga vei au na nodra gole na gone qo. Baleta ni sa ra vakavakarau vinaka mai kina. Tou ni lala ratou meke tiko i cake qo. Sa yawa dina na meke ya. Praise the Lord, e. O ni na sara meke na siga ni vakatawase qo, se na siga ni cava qo. Na siga ni mate qo. Praise the Lord, e. Ni na qai sara meke ya. Hallelujah. Praise the Lord. Sa tukuna vei au dua na turaga ni Lau i ke. Talatala, e tara vei keimami, keimami vakubuti. Vaqo, kena levu, na ilavo lelevu, kua ni ilavo lalai. Ko ira na meke tu qo, ni o sa ka vakubuti mo dua na ilavo levu. Matameke taucoko ga via curuma o koya. Praise the Lord. Emeni. Na vakataki iratou na gone lalai tu qo, tou sega ni lewe ni matameke ya. Tou sa via ciqi mada ga me ratou tiko. E? Praise the Lord. Ia na yaloda vaya, me sega ni marau li na yalomu. Da veivakubuti tu, ba oti ya drau mai veivala tale i vale. Ko qo ni o vakubuti eke, o lomalagi e raici iko tiko. Praise the Lord, e? Vukei keda na Kalou, me vinaka na yaloda. Dua na vosa e cavuti tiko o Saki vei keda. Me vinaka na yalomu, vinaka na yalomu, tago tiko na yalomu. Ena siga edaidai. Hallelujah. Eda vakavinavinakataki ira na gone qo ena yakavi nikua. Au marau sara tiko ga na yaloqu nikua. Au marautaka tiko niu raici ira tiko na gone qo. Baleta so vei ira qo sa ra qai mekemeke vakadua ena dela ni stage qo. E? Vaka ga sa nodra tu mai na stage dua na gone balavu. Praise the Lord, e? A na doudou. Na gauna o sa veikabikabi kina vata kei na Yalo Tabu, me basika dua na doudou. Na doudou ya ena kauti iko vakabalavu. Praise the Lord. Ia ni bera ni o kalawa vakabalavu, qai sara mada mai ke, mai sili mada i ke. Me kau liu kina na yalo kece ga i tuba e tu. So na yalo i tuba e tiko, ko koya e dodonu me buluti ki na isilisili wai. Koya eda vakabauta o keda. Tia eda qai kalawa, eda sa kalawa tiko, da vakila ni sa da galala. Praise the Lord. A da galala. Au a cavuta tiko na macawa sa oti. Sa ra qai raica na step, ko qai cake mai na cuma vakacoroka ya, batina ya, qai sara ga mai vakadua sara na silisili o Siloama. Raici ira, era lako i liu na silisili o Siloama, qai kaba cake sara qai ni vakavinavinaka vua na Kalou. Praise the Lord. Kena bibi na papitaiso. Hallelujah. Laga tale mada vei keda na sere oqo. Rai ga vei Jisu. Marautaka mada nomu Kalou. Ni da bera ni da veimasulaki, iko na tiko i ke na luvemu, gole cake mai. Mai vakadeitaka na luvemu. Vakadeitaka na luvemu. Baleta oqo eda tiko ena vale ni Kalou. Na vale ga eda dau coko kina. Praise the Lord. Hallelujah. Rai ga vei Jisu. Rai ga vei koya. Jisu ga na Tui na Kalou. Kaukaua na luvei koya. Na luvei koya na Tamada cecere. E vakatokai ko Imanueli. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Rai ga vei Jisu. Rai ga vei Jisu. Rai ga vei koya. Jisu ga na Tui na Kalou. Kaukaua na luvei koya. E vakatokai ko Imanueli. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Imanueli. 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 Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Lokua. Lokua ni ko rere se ko yalolailai. Ko waraka tiko nona veivakabula. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Rai ga vei Jisu. Rai ga vei Jisu. Rai ga vei koya. Rai ga vei koya. Jisu. Jisu na Tui na Kalou. Kaukaua na luvei koya. Na luvei koya na Tamana cecere. E vakatokai ko Imanueli. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Rai ga vei Jisu. Rai ga vei Jisu. Rai ga vei koya. Rai ga vei koya. Jisu ga na Tui na Kalou. Kaukaua. Na luvei koya na Tamada cecere. E vakatokai io Imanueli. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dodoka mai na ligamu vei ira na luveda tu qo. Hallelujah. Vei kemuni na ta, mo ni kila ni se bera ni papitaiso na luvemuni, ni na vakauqeti ira i vale. Vakamatatataka vei ira na sala. Qo na igaunisala, na ikalawa ni bula ni tamata qaqa ena mata ni Kalou. Hallelujah. Ena veitalia na vanua qai va, i vei sa gole kina, kevaka o sega ni se papitaisotaki, kalawa sara ena bula ni papitaiso. Baleta ni Kalou o sega ni kila me vaka e cavuti eke na gauna sa voleka sara. De o tiko ga na loma ni bai ni lotu, o sega ni bau papitaisotaki tu. Au na qai calata, au qai tukuna, sega ni vakaraitaki vei au. Au vakaraitaka tiko qo vei iko. Kevaka e dua nomu gauna mo papitaiso kina, papitaiso ena yaca i Jisu. Praise the Lord. Ni o sa rai tiko vua, kalawa vua na Kalou ena gaunisala e vinaka, e rokovi kina na Kalou. Emeni. Dodoka mai na ligamu vei ira na luveda, tiko qo. Na dodo mai na ligana vei ira na gone qo ena yakavi edai. Keimami vakarokorokotaki kemuni na Kalou. Keimami marautaka na nodra vakaitavi na luvei keimami, na makubui keimami ena yakavi edai. Keimami raica e dua na toso vakayalo, na kena marau na yaloi keimami, na sarava tiko na Kalou na bula sa tekivu me yalomatua mai. Sa tekivu me vaqara na gaunisala me veikilai kina vata kei kemuni. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na nodra bula na qasenivuli. O ira era vakaitavi na Kalou, na nodra vakarautaki na yalodra na Kalou, mai vakamatatataka vei keimami na siga na edai Turaga ni sa talei dina na qaravi kemuni. Keimami rokova na Kalou na nomuni lesilesi ena veimatavuvale o ni sa kauti keimami vata tiko mai ena gauna oqo. Noqu masu na Kalou me ra maroroi, me ra viribaiti na tama, na tina na Kalou, na ivakasala dodonu mai na nomuni vosa ni veidusimaki. Baleta kaya na nomuni vosa ni yaga na iVola Tabu me ivakaro, me ivakatavuvuli, me dau veivakadodonutaki ena veigaunisala kece ga keimami kalawa kina, ka rawa ni keimami vakalesui me keimami tamata qaravi kemuni dina. Au sa cabora Turaga na nodra bula na tama, na tina, ni veibula na Kalou, me ra vakasalataki ira na luvedra ena gaunisala vinaka, ka rawa ni ra kalawa mai kina Turaga ki na ibulubuluwai, na bula vata kei kemuni e sa volekati keimami ena siga edaidai. Keimami laga e dua na sere na Kalou me keimami rai vei kemuni, me vakadinataki yalo mai keimami na rai vei kemuni. Me kakua ni kena bula ga na yalo i keimami ni keimami laga, keimami sega ni kalawa me keimami vakamatanataka ena matamuni. Sa i gaunisala me keimami muri kemuni kina Turaga, ni o kemuni ga na sala, na dina kei na bula. Me keimami qai lako tale vei cei ni sa tu ga vei kemuni na bula na neimami Kalou. Me ra yaco me ra rarama, me ra masima ni bula e tarava mai Turaga. Era laurai na nodra bula e koronivuli, ena veiyasana tu kina, era tamata dina ga ni ra se gone, era tamata matua ni ra kila na nodra itavi ni qaravi kemuni. Au sa masu na Kalou, viribaita na nodra bula vakayadua sara. O ira na cauravou lalai qo, ira na gone yalewa lalai qo, me ra yaco me ra tama, tina ena dua na gauna ka ra vakadinadinataka na nomuni veiqaravi ki na nodra bula Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga, nomuni loloma ena yakavi edaidai. Au vakatabuya tiko na bula taucoko oqo. Era tu cake tu e matamuni. So tale beka ga na tama, so beka na tina, se bera ni curuma na bula ni papitaiso. Noqu masu ni ko ni na vakarawarawataka na yalodra me ra kalawa ki na gaunisala oqo, ni oqo ga na gaunisala ni bula. Gata tiko me keimami rai vei kemuni. Ni vakararamataka na yalo i keimami. Vorovorolaka na yalo vakavatu, na yalo kaukauwa. Ka me yaco me da sila na yalo i keimami na Kalou me vaka e dua na qele vinaka. Ni teivaki na nomuni vosa, era qai kadre mai ka vuataka na veika vinaka. Vinaka vakalevu sara Turaga na nodra bula luvei keimami. Sa laveta vei kemuni, au vakatabui ira ena yaca ni Kalou ko Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Ni veimaroroi, ni veiliutaki Turaga. Vinaka vakalevu na matasere ena siga edaidai Turaga, na veisere era lagata. Sa kauta mai na reki, sa kauta mai na marau, sa kauta mai na vakavinavinaka Turaga. Vakalougatataka na matasere, vakalougatataki ira vaka nomuni tamata, neimami vulagi era gole beka mai. O ira ra sarasara ena veiyasana kece ga o ni rawa ni tatara kina na Kalou. Ni sa nomuni ko vuravura kei na veika kece ga sa sinai kina. O ni lewa na yalo, o ni lewa na tamata, o ni lewa na vanua Turaga. Keimami cabori kemuni. Kaukauwa. Na vanua keimami na vunitaka kina na Kalou na dina levu oqo. Maroroi keimami vata, liutaki keimami vata na nomuni kaukauwa na neimami Kalou. Keimami masu ena vukumuni Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Vakasuasua mada na gone, vakasuasua. Vinaka. Ko kila tiko ni bera papitaiso. E kila tiko na tamamu, na tinamu, na tukuna vei rau. Au sa via papitaiso qo. Baleta na siga o kila iko na siga lesu mai kina o Jisu. Emeni. Praise the Lord. Dua tale vei keda na sere. Hallelujah. Dua tale vei keda na sere ena bogi dai. Au reki, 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 reki vuabale na reki. Iveia. Au reki. Au reki, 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 reki vuabale na reki. Au reki, reki, au reki, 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 vuabale na reki. How somebody is. Masulaka na turaga qori, na gone yalewa qori, vakavinavinakataka vua na Kalou. You can spend time in the church. Veitauri liga, da vakavinavinakataka na Kalou. Siga ni macawa mai qo, sega tale ni Siga Tabu tale ni gone vaqo, sa oti. Qo ga na Siga Tabu ni gone eda donuya vata. Hallelujah. Amen. Keimami rokovi kemuni na Kalou. Na Kalou dina, na Kalou kaukauwa. Mai na ivakatekivu me yacova na siga edaidai, Turaga, se sega ni yali na nomuni kaukauwa. Keimami vakila ni vinaka tiko ga ena veisiga. Noqu masu ni maroroi keimami vata. Vauci keimami vata na nomuni loloma. Me tuberi keimami vata na nomuni vosa. Nomuni Yalo Tabu ni kakua ni biuti keimami na Kalou. Ni vosa, ni veivakatavulici, ni veivakasalataki. Turaga, ni vagalalataka na veicolacola e tu na Kalou. Ka rawa ni vakataotaka na yalo i keimami ena veigauna ni neimami bula. Kemuni na Kalou cakacaka mana. Kemuni na Kalou dina vei keimami. Mai na ivakatekivu me yacova na siga edaidai, e sega vakadua ni veisau na nomuni vosa. E sega vakadua ni druka na nomuni vosa. O ni sega tale ga ni sa lasu vakadua vei keimami. Keimami sa cuva na yakavi nikua. Keimami veitauri liga, ni keimami veinanumi. Keimami sema tiko na yalo i keimami na Kalou vakaveiwekani, vakaveitacini, vakaveiganeni. Me na dau rokovi ka vosa vinakataki na yacamuni. Keimami masu ena vukumuni Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Loloma ni Kalou levu, taqomaki ni Yalo Tabu, ni mai suka vata kei keimami na bogi edaidai. Tiko tawana na yalo i keimami na veisiga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni, emeni, emeni. E sa tiko. Kerea tiko ga na vunivola me qai da vuli sere tale vakadua. Me sa tiko ga vei kemuni. Bere kece me sabaya, me sa mani rawai kemuni. Na loloma, na loloma, me sa tu vei kemuni, vei kemuni. Ka yacova, ka yacova na veikune mai lomalagi. Me sa tiko ga vei kemuni. Ko Jisu, ko Jisu.